Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'du. Ya ayyuhal hadirun wal mustami'un rahimakumullah. Kembali kita sama-sama bersyukur pada Allah Subhanahu wa taala yang telah mengumpulkan kita sama-sama mengingat Allah. Dengan anggota badan kita menggerakkan organ tubuh kita mengingat Allah. Dan juga masing-masing dengan melantangkan suaranya, wabil khusus para pembawa, berarti kita mengingat Allah dilatih dengan mulut kita. Lebih daripada itu lagi adalah kita mengingat Allah dengan hati kita. Dengan hal yang demikian berarti sudah alhamdulillah kita dibimbing oleh Allah. Abdalul a'mal imaratul awqat bil muwafaqah. Sepaling baik yang kita lakukan, waktu kita diisi sesuai dengan kehendak Allah Subhanahu wa ta'ala. Karena yang menjadikan kita bisa mulia, yang menjadikan kita bisa terhormat dan besar dipandang oleh para malaikatnya Allah yang kita lakukan ialah tempat. Alhamdulillah sudah kita berada di lokasi mengingat Allah. Berarti mulianya pada saat sekarang dengan tempat yang ada kita tempati. Yang menyebabkan kita pun juga mulia adalah diantaranya waktu. Alhamdulillah kita sudah bisa menyisihkan waktu kita untuk sama-sama berzikir dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Syukurilah nikmat yang begitu besar pemberian Allah. Ikatlah dengan sekuat-kuatnya agar kita diberikan keistiqamahan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini salah satu nikmat yang besar pemberian Allah kepada kita semuanya. Itu adalah kita bisa mengingat Allah Subhanahu wa ta'ala. Marilah meneruskan pelajaran kita tentang waktu-waktu dalam sembahyang. Sudah tahu, dan pembicaraan tentang adalah urfiyah, muqaranah urfiyah sudah juga dibicarakan, termasuk kepada halaman 38. Adapun sujud sahwi itu 2 kali sujud. Dan pada waktu sujud sahwi itu berniat di dalam hati tatkala mau sujud, seperti diniatkannya sahjaku sujud sahwi karena kelupaan. Sudah kita membicarakan tentang sunat ab'ad. Jadi apabila kita kelupaan sunat ab'ad, diperintah kita sujud sahwi. Karena sujud sahwi itu adalah menambal kecederaan dalam ibadah fardu. Sama kalau kita puasa sunat itu menutupi kekurangan dalam melaksanakan ibadah yang wajib. Lalu kita laksanakan sholat adalah puasa sunat. Puasa sunat itu akan menutupi kecederaan dalam puasa yang wajib. Sama sedekah sunat itu akan menutupi juga adalah kekurangan atau kejanggalan dalam kita melakukan ibadah adalah sedekah yang wajib ditutupi dengan sedekah yang sunat. Sama sembahyang. Sembahyang kita ada kecederaan, supaya jangan sampai cedera sembahyang itu lalu ditutupi dengan sujud sahwi. Adapun sujud sahwi itu 2 kali sujud dan wajib berniat di dalam hati tatkala mau sujud seperti diniatkannya sahjaku sujud sahwi. Dan dibaca pada ketika duduk antara 2 sujud sebagaimana bacaan duduk antara 2 sujud sembahyang juga. Jadi tetap dibaca rabbighfirli warhamni warzuqni ila akhir. Tetap dibaca semuanya itu. Jadi jangan gak ada dibaca supaya jangan sekali saja kena sujud. Namun gak ada dibacanya perkara yang sunat itu
untuk mendapatkan nilai nang sunat dibaca, sunat didengarkan. Yang wajib dibaca, wajib didengarkan. Jadi untuk mendapatkan yang sunat harus kita baca subhana rabbil azim wa bihamdi, subhana rabbil azim wa bihamdi, atau subhana rabbil a'la wa bihamdi, atau sami Allahu liman hamidah. Itu kan semuanya hal-hal yang sunat hayat. Namun ada yang sunat abad, itu untuk mendapatkan nilai sunat itu yang sunat dibaca, sunat didengarkan. Cuma jangan sampai mengganggu kepada jamaah yang lain. Cukup sudah wayuharrik lisanah, digerakkan lidah, ada sudah napas kita, hembusan napas kita dalam bacaan, barangkali itu insya Allah sudah cukup. Jangan sampai terlalu mengganggu a'at tahiyatul, ya beberapa kali kita ganggu nang dihiga mengenakan at-tahiyatul tadi sidin. Dah. Supaya jangan ganggu di orang. Nah, dan seterusnya sahjaku sujud sahwi tadi, dan dibaca duduk antara dua sujud sebagaimana bacaan duduk antara dua sujud sembahyang juga, dan dibaca di dalam sujud subhana man la yanamu wa la yansa. Subhana man la yanamu wa la yasu wa la yansa juga riwayat, silakan manakah itu sama aja. Itu supaya sesuai dengan kita kelupaan. Maha suci Allah yang tidak pernah guring dan tidak pernah lupa. Nabi Musa pernah diuji pada ketika itu tentang Allah tidak mengantuk dan gak ada guring. Terlintas Nabi Musa suruh memegang 2 butul. Ya, pas lama-lama terlepas butul tadi. Jadi manusia mau mengantuk, Nabi mau mengantuk, lepas butul di tangan sidin. Allah kada mau. Nang maatur langit lawan bumi nih, lawan isinya langit dan bumi, orang layan namu, orang nang kada mau guring, walayan sa, dan kada mau lupa orangnya. Adapun sebab sunat sujud sahwi itu 4 perkara. Pertama, sebab ketinggalan salah satu daripada sunat ab'ad. Sudah kita bicarakan. Ketinggalan kunut, berdiri kunut, ya kata tasawuf awal, duduk tasawuf awal, salawat kepada keluarga Nabi. Kedua, sebab memperbuat barang yang membatalkan sembahyang dengan sengaja, tiada dengan lupa, tetapi diperbuatnya dengan lupa. Artinya andai kata menyenghaja melakukan itu batal, menambah sembahyang, menambah ruku, ya kan? Andai kata sengaja itu batal, menambah sujud, tambah sujud, mensengaja batal. Umpamanya kita 4 rakaat, kan 4 rakaat itu pada kita hendak berdiri, kita kan Allahu Akbar, lalu bagaimana kita di angka 3. Nah, di angka 3 itu kita kelupaan. Kita duduk sebagaimana iftiras. Tadi apa? Tamandak di sana kita ada tadiri angka 4. Nah, maka tadi andai kata kita membaca Rabbil Firli, barangkali andai kata membaca Rabbil Firli warhamni selesai. Nah, itu andai kata bersengaja itu hukumnya batal. Tapi karena kita kelupaan, nah lupa kada batal. Nah, itu istilahnya melakukan yang andai kata kita sengaja hukumnya batal. Tapi dengan tidak sengaja hukumnya kada batal. Lalu kegenangan kita ini hanya 3 nih, belum 4. Lalu kita berdiri, kita duduk di angka 3 tadi, lama duduknya. Nah, itu hukumnya batal kalau sengaja. Tapi kalau kada sengaja kada batal. Nah, itulah dituntut lawan di kita sujud sahwi. Andai kata melakukan perbuatan itu dengan sengaja hukumnya batal, tapi dengan tidak sengaja hukumnya tidak batal. Banyak itu contoh-contohnya. Nah, untuk sekadaran aja kita, sekadaran lintas-lintas saja.
Ketiga, sebab terpindah rukun qauli atau surah kepada bukan tempatnya. Jadi terpindah rukun qauli atau terpindah surah kepada bukan tempatnya juga ditekankan supaya sujud sahwi. Keempat, sebab ragu-ragu pada meninggalkan ab'ad atau ragu-ragu pada bilangan rakaat. Asa 3, asa 4, asa 3, asa 4. Supaya yakin, ambil 3 tambah sarakaat. 3 ke 4 kah? 3 ke 4 kah? 3 ke 4 putusakan 3 tambah sarakaat. Walaupun tak kalima diitihi di kamera pas tak kalima kada apa-apa, sah aja kita. Sunat sujud sahwi. Tapi andai kata kita dari sembahyang 4 rakaat, asa 3, asa 4, asa 3, asa 4, ambil nang pindik aja gin, ya sudah selesai aja gin. Ambil dah 4. Ternyata dilihat di kamera pas 3, sembahyang kita kada sah. Dan itu pun ragu senantiasa. Jadi supaya jangan ragu, diambil nang sedikit tambah sarakaat. Andai kata pada kenyataan tak kalima pun kada apa-apa, sujud sahwi kita. Timbang kita mengambil nang 3, sama orang talak tuh. Nah, talak tuh ambil nang apik. Ambil nang apik, jangan diambil nang taringan, jangan. Talak tuh diambil nang terberat. Mun talak 3 sekalipun itu nyaman aja, ada aja jalannya muhalil bacina buta. Itu. Ya, masuk deh. Dah jauh cina buta. Bahasa Arab tuh muhalil. Kalau wae masalah talak ndak ragu-ragu, ya kah? Ambil apik, ya kah? Biar hak talak 3, tapi lakiakan bahasa. Ada aja nakon mangarunani. Dah. Udah apa-apa, cinta sama laman kah jangan kasuk kereta. Cinta sama laman kah cinta satu malam ah? Ayo di bapak kasuk kereta itu ngarahnya ada masalah. Cuma nangalih kasuk kereta. Orang minta pendapat yang dijelaskan hakunlah guru pian janan ini nangalih benar anak merasa di guru kayak ada kau amni tak orang guru tuh sudah mewadakan patwa dingin cari ke lain nih apa mana kah umpamanya ada aja hakun mengarunan nih sama orang minta amalan tuh minta amalan lo guru aja minta amalan udah dipadakan pian guru gawiakan aja mau kayak gitu guru memberi itu kan cukup sudah. Aduh sa guru nanti disuruh manggawi nambah masalah saurang kada baik lawan bini saurang kala minta amalan dipadakan di guru supaya bini sayang pian aja guru manggawiakan aja nambah masalah guru kada saurang kalau masalah orang beli padakan tuh jangan minta lagi udah berene aja buah bulik aja lagi karena guru pulang diusahakan dah sah. Dan apabila selesai memberi salam hendaklah menaruhkan tangan kanan kepada ubun-ubun dan mengata bismillahilladzi la ilaha illa huwar rahmanur rahim Allahumma dhhab anil hamma wal hazan. Nah, jadi bila sudah salam ijasidin andak tangan di ubun-ubun, jangan di sini andak di sini. Nah, doakan guru nah supaya sehat. Nah, masih aja asaraum pian ulun tadi baudo wisi anak ulun tuh nah tetapal tadi ulun bongkar anu sedikit ulun bongkar berdiri kada ingat lagi pada keran langsung rabah pian ulun di wisi nah, loka kepala ulun ini apa ubun-ubun. Jadi ulun tadi asaraum harus sujud tadi sakada kawan ya doakan sehat guru kada dengali pian banyak kayak guru ya kah guru Yuna yang ngalih sarom-raum pian ulun luka kepala ulun ini pas ubun-ubun jungkang ulun di bisi. Nah, ceritanya andak tangan kanan di ubun-ubun dan mengata bismillahilladzi la ilaha illa huwar rahmanur rahim Allahumma dhhab anil hamma wal hazna. Ya Allah, hilangakan uli engkau anni daripada ulun alham kesedihan wal hazan duka cita. Kabul itu di sini jini andak nah ada juga nama andak ada dia tuh nah Allahumma dhhab sesuai aja penyen tah
hilangakan ya Allah lawan diulun kesedihan dan duka cita. Dikatakan oleh Ibrahim bin Adham, al-haznu ijasidin, kesedihan duka cita atau haznani ada dua. Duka cita itu jasidin, kesedihan itu ada dua, husnun laka wa husnun alaika. Sedih nang mauntungakan, sedih nang merugiakan. Pian ini nak ketinggalan berapa minggu kada hadir, sedih kada? Sedih kada? Sedih jauh sukri. Ketinggalan. Jadi al-husnu husnani ya Ibrahim bin Adham. Kesedihan itu terbagi kepada dua, husnun laka, itu ada istilah dalam bahasa Arab, wa husnun alaika. Sedih nang mauntungakan, sedih nang merugiakan. Ala tah. Oh kasokri nang hibat pembahasannya tuh di tok ngaji belaga. Belaga ngaji harfiah huruf-huruf tak. Tuh ada tak penggunaan huruf jari tak ada. Cuma kesimpulannya kayak itu. Ya dunia ini kayak di pangpian. Husnun laka wa husnun alaika. Nang pertama lawan di kita, husnun alal akhirat. Sedih kita keluputan perkara nang membawa kepada ke akhirat. Nah, ini nang sedih. Sedih kita ketinggalan sesuatu yang membawa kepada akhirat. Mudahan kata di istiqamahkan di majlis nih. Dunia apa yang ada habis-habisnya. La yabqa minad dunya ila bala'un wa fitnatun wa qila linnuh alaihi salatu wassalam ya Nuh kaifa wajadta dunya ya atwalal anbiya umran. Bagaimana sampian temukan dunia wahai Nabiullah Nuh, sampian nabi nang paling lanjut usia. Qala ijan Nuh alaihissalam kabaitin lahu babani. Dunia ini bagaikan satu rumah, lawan rumah tersebut memiliki dua pintunya. Dakhaltu min ahadihima, masuk kata Nabi Nuh aku salah satu daripada pintu, wa kharajtu minal ahar, keluar daripada pintu sebelahnya. Dunia ini nang sidin itu ribuan tahun umur. Ya atwalal anbiya umran, wahai orang yang paling lanjut usia umur sampian, kaifa wajadta dunia, kayak apa sampian memperdapati dunia? Kabaitin lahu babani, kata beliau, persis sebuah rumah yang mana rumah tersebut memiliki dua pintu. Dakhaltu min ahadihima, masuk aku sebelah pintu dan keluar di pintu yang lain. Rasakan dunia. Ayo pana panjang-panjang usia nih nama usia dunia. Kayak apa? Apa asra nih? Kayak itu bang Ali, asukri nih. Kayak itu bang sudah. Dipakai buruk, dimakan habis. Terkadang nikmat itu cuma kita sekadar melihat saja. Nah, jadi pal awal husnun alal akhirat, husnun laka. Sedih nama untungkan, ketinggalan pian dikir, ruginya pian bila ada sungsung tulak kaujenan atau tulak lagi deh. Wasukri sungsung tulak kaujenan nggak ada apa-apa lagi. Iyalah, bayang hajat, pian isi masjid dilanggar, di masjid dilanggar masing-masing, sama aja. Nah, coba. Ya Allah, keuntungan nang didapatkan oleh orang nang di dekat langgar, berapa lama langgar dibangun, dia hadir sholat berjamaah, dia hadir dalam keadaan majelis ilmu, dia hadir dalam segala perkara-perkara yang berkenaan ibadah, dan dia melaksanakan hal itu. Untungnya bagi mereka yang berdekatan dengan langgar, untungnya bagi mereka yang berdekatan dengan masjid,
Untungnya mereka yang berdekatan dengan majelis ilmu agama. Ternyata kalau kita tidak hadir, ini yang perlu adalah sedih kita. Sedih yang kedua, keluputan urusan dunia. Tuh, kawan beisi motor, saurang belum. Kawan beisi kendaraan, saurang belum. Kawan maulah rumah, saurang belum. Kawan kawin, saurang belum. Kawin kawan bebini dua, saurang saikong hadekin belum. Ini ketinggalan ngaranya urusan dunia. Orang maulah rumah saurang belum. Dan cepat talah rumah guru Junaid dah. Guru Junaid di Ibnu Amin tuh kaji Sokriah tinggal 8 tahun 4 mitir rumahnya. 8 tahun anak 2. 8 tahun di Ibnu Amin tuh 4 mitir lokasinya. 8 tahun sampai anak 2. Alhamdulillah. Jadi Kak Sokri udah ingat benar bang, pamulan datang di Makkah menakut-nakan. Mapacu aja Kak Sokri. Ini nyaman-nyaman bener kalau mau lah rumah. Aku aja Kak Sokri mau lah rumah, tukang mau lah kan. Ulun sampai bulik kada paham. Jadi ulun mengerti lah pian tadi Kak, Juno ada mengerti. Kak Sokri mau lah rumah aja tukang ya. Mau jual untung bener le bini ulun Kak Sokri itu. Jadiin pahala bio terus. Ulun kada mengerti pian bahasa labio nih deh. Hanya tukangnya mau ulahakan, aja untung bener. Mending itu ulun rumah ulun tuh tukang juga mau ulahakan sama. Cuma udah tabu bulik hanya mengerti. Ohnya bila lawan Kak Sokri itu pandiri pian, hati-hati bener. Dia lebih utuhnya ada babi luka. Ulun tuh kepikiran apa babi luka. Ada mengerti, kayaknya ada disarhakan sidin. Tadi matanya aja disarhakan sidin hanya mengerti. Hanya mulai dihalebiyo tuh nah mulai jembatan tuh betikonghan kan bilanya tujuh kasini kaberebe bilanya kesana kahamun teh jadi nang bini nang tahu di jalan aja nang bini babi luka. Nah asalun babi luka babi nang itu kada mengerti ulun laos bener nyar paham ali yo Sokri ini lengkap sini ilmunya hadisnya hebat ya kah mbah lebiunya harat Guru Bakri gin menyarah lawan sidin. Ada gempangan Guru Bakri ini tuh juli maupur lah melawan Kak Sokri kalah juga pas adilai manang juga kita guru kita alhamdulillah. Jadi ada nama untungakan ada nama menyedihkan. Mudah naik berataan nang hadir nih nah jurier keturunan kita dimurahkan rezeki berataan nyaman ya kah beramal beribadahnya nyaman sabarataan cukup baik kalau lah sudah. Ini Guru Junai bemula betabuk tah betabuk abang adanya tah asrama dulu nama nabuk asrama menuntungkan rumah ulun tuh dulu yun memasang betanya tah pasang udah semuaan tuh mengunci di atas lagi mata peja lagi ulun tuh menabuk asrama sudah. Jadi asrama tuh andi kita bersamaan maulah itu adalah 2 lantai 3 kayak kita di bawah 3 di atas 3 dan beton itu arsitek memadahkan kurang lebih 2 miliar lebih. Jadi kadang alih kada beta pian sabigi seorang kadang alih ulun menukar beta samin pian seorang sore. Nah sasak seorang insyaallah bangunan itu talah ayo nandu lagi ini berarti berdua. Masalah bibinian talah ada masalahnya kita ventilasi aja ini nang tukang pisang menit tak ditakoni di bini ulun kayak aja ikam kamu masang kami kah nggih kami nak ulun je masangakannya gitu je bibini bila karuan bila kada masang kami pasang seorang kalau lembutan nyar talah tuh nah tuit belum benar juga tertinggal tuh napa kan bibinian tuh talah deh tah maka ada menakoni baru berapakah hutangnya mudahan kada ada hutangnya mudahan kada ada hutangnya. Dinta.
talah oleh bila pian kada umpat musala tuh ketinggalan dah talah pulang musala di ulun bila ulun membangun asrama ini pian kada umpat ketinggalan pulang pian kayak apa guru sabigi seorang buat tali saminggu kali setahun dua asrama lah kayak talah ya Allah ada ngalih yalah ada ngalih upah tukang ada ulun 40 juta ditenggen tukang kan nenggen tukang udah ulun sediakan 40 jutaan ada itu kan gini pian lagi nak tunggu jutaan seorang jadi upah tukang talah betak datang samin datang betuknya datang semuanya datang iam talah pulang sebuah asrama hadi sabili ad'u ilallah inilah perjalanan ulun umpat dakwah menuju Allah Ta'ala kawapian bakako tapi yang balasan terus bila guru nak berpintaan kada turun nah ini ngali beneram jadi guru macam berpintaan kada turun awak jangan ada turun nah awak asal panas dingin tahu guru pada banyak berbagi amplop ada berbagi amplop guru ada berbagi amplop insyaallah ada bagi amplop punya tabangun amin sedikit menceritakan subuh Kemis kurang lebih jam 3 telah berpulang ke rahmatullah saudara ulun adalah Kanda Haji Rusdi bin Abid asli Pemangki rumahnya yang ada di depan dah sebelum beliau dalam keadaan sakit-sakit sebelum beliau adalah dibawa ke rumah sakit manggilon di ulun ka ulun dak wasiat alhamdulillah wasiat beberapa wasiat disampaikan oleh beliau dengan ulun minta mentalkinkan kadik kaja Sukri beliau pada waktu itu adalah kada ada karena kelambatannya menghubungi sempat beliau mengajar ke rantau guru-guru di rantau sudah datangan so banyak-banyak datangan ulang sudah kasukri kada sawat kayaknya berisukan benaja kasukri kami gin tegesak-gesak dan sampailah beberapa yang diwasiatkan oleh beliau juga Kak Haji Wahid dan juga adalah Kak Judari beberapa wasiat daripada beliau kepada ulun dan dihadiri oleh yang anak dan menantu mamandi ulun tasarah pian ka mamandi julun ulun mamandi ulun pada ulun sudah lawas benar kada bisa mandi di ulang lagi kecuali adalah dang sanak ulun sendiri dan guru beberapa guru yang ulun mandikan terima kasih Dijaulun pesan lawan Sahrani menantu Sidin apabila kakak ada kelainan tolong panggil aku ternyata jam 3 kurang 5 menit dipanggilnya berangkatlah ulun ke sini sampai di gardu barangkali menuju ke situ barangkali selisih dia 3 menitan kalau sudah meninggal dunia Julun talkinkan jangan dilepas ya sudah talkinkan terus karena ubahnya cuma sebentar ada sempat ketemu ulun di ulun tapi min alamati husnul khatimah ada dengan beliau arikatul jabin berpeluh dahi beliau langsung ulun yang adalah mengantuk dagu beliau mata beliau sudah terpajam lebih duluan kan kebiasaan roh itu mengiringi mata itu mengiringi roh keluar mata beliau sudah berpajam duluan tanpa dipajamkan dagu beliau ulun rapatkan dan langsung ulun cium beliau arikatul jabin berpeluh dahi beliau dan menitiskan air mata wasiatul manhar lubang hidung agak membesar dan adalah kering bibir beliau itu di dalam kitab
min alamatil husnul khatimah, tanda husnul khatimah. Langsung beliau ulun cium. Siapa tuh Haji Rusdi? Mulai majelis di rumah sampai di sini tidak ada yang tidak liwat beliau pembayaran hutang, semua hutang. Jadi semua yang paling tahu di majelis Haji Rusdi. Semuanya nang lain gak ada tahu kecuali Haji Rusdi nang sepenuhnya tahu, karena ulun berhutang, sidin tukang bayar. Jadi nak ada kau membayar, sidin sudah separuh musala ini jalan, sidin sudah sakit-sakit, julun lon bini ulun kamaja bayari. Mungkin ada 3 kalian kalau barangkali nang sidin kada membayari. Sidin sudah kada kawal lagi. Tapi babandir masih lantang aja, julun biar menyai bayari seorang aja. Nah jadi itulah yang tahu mulai awal pahitnya, sakitnya, sedihnya, susahnya perjalanan majelis talim ulun. Beliaulah yang tahu persis min awal ila akhir. Tidak ada yang tidak diurus oleh beliau, semuanya diurus oleh beliau. Tanahnya, bangunannya. Uzkuru mahasina mautakum. Sebutkanlah kebaikan orang yang mati di antara kalian. Jadi berarti guru nangis kami berdua laki bini lon bini. Kami langsung menghadapi lon bini ulun, nangis kami berdua. Karena ijak Haji Rusdi jangan, ulun kada pernah gawi. Jadi ulun otaknya meminjam lawan sidin. Bila ijidin gawi, gawi. Bila ijidin jangan, jangan. Sidin kada alim, cuma soleh. Dan kami berteleponan tuh jam 4 atau setengah 4 malam. Karena beliau ditelepon sudah siap berada di tempat sujud. Itulah Haji Rusdi. Beliau berjuang mulai awal sampai titik yang sekarang dengan ulun. Alhamdulillah. Izin Allah. Pada ketika itu tukang mandi kada ada. Ustadz Upik kada ada. Upik mandi ke pantai ke Upik. Nah, Upik sidin nata mandi empian ka julun ya. Ulun memandi seorang. Alhamdulillah disaksikan tahadus binikmah. Setelah ulun selesai memandikan, sidin tersenyum. Bos, sidin bak kurehing, persis kurehing seperti Habib tenang. Setelah beliau mati, beliau kada tersenyum. Setelah ulun mandikan, pada roh beliau berada di atas kepala. Tapi beliau tersenyum pada ketika setelah ulun mandikan. Sebagaimana Fathul Musiri. Lama hadaral maut Fathul Musiri. Manakala hadir kematian Fathul Musiri, sidin membuka mata sidin. Padahika sidin tersenyum. Fathul Musiri tersenyum. Ditanya, ya Fathul Musiri, apa yang menyebabkan engkau hal yang demikian? Beliau menjawab, falyamalil amilun. Hendaklah beramal oleh orang yang beramal. Karena beliau diperlihatkan sudah oleh Allah Ta'ala belasan amal yang dia lakukan. Fathul Musiri tersenyum. Setelah itu baru beliau meninggal dunia kembali. Alhamdulillah ulun ada berisi dang sanak. Nang persis dengan adalah perilaku Fathul Musiri itu ke Haji Rusdi. Beliau minta supaya dipatak di lokasi ini. Jadi beliau dipatak di belakang rumah situ, di bawah tarap. Mudahan tanah nang di belakang tarap tuh hakun menjual. Nyaman guru meludangi pakuburan. Lalu nang di muka nih hakun menjual pasukriah. Nyaman guru meluasi. Dah.
Alhamdulillah tiap hari di ziarah itu masih ditunggu tuh kubur beliau. Anak-anak kada boleh kada ziarah, wajib menziarah karena itu diantara orang yang sangat berjasa dalam perjuangan ulun mulai awal sampai akhir sekarang. Tahu persis beliau, sering keluar air mata di hadapan beliau. Istri ulun sudahnya keluar air mata di hadapan beliau. Beliau pun menangis juga di hadapan ulun, sering menjatuhkan air mata. Mudah-mudahan semua yang ulun sampaikan nilainya ibadah dengan beliau. Terus senantiasa insyaallah kami ziarahi di Pian, ada liwat tuh kuburnya di belakang situ. Itulah setelah itu ulun gede lagi nang taunya kunci daripada permasalahan min awal ilal an sampai sekarang adalah keadaan pondok ini perjalanannya. Nah, beliau lebih disayang oleh Allah, dipanggil duluan daripada adalah kita. Semestinya ulun ingin lagi berserta dengan beliau, tapi kalau memang sudah faijaja ajaluhum fala yastakhiruna sa'ah, apabila telah datang kematian tidak bisa ditunda walaupun sebentar juga pun, karena Allah lebih mencintai dengan beliau. Yang walaupun beliau berada di sana sendirian, insyaallah sudah ditemani oleh para malaikatnya Allah Subhanahu wa taala, karena anak-anak sudah lebih puluhan kali menghatam Al-Quran, adalah karena setiap yang datang ke anak-anak baca Al-Quran ke sana harus dihatamkan Al-Quran, karena memandang jasa daripada beliau. Dan jasa sampian semuanya insyaallah juga kami balas tiap hari kami tahlilkan. Wa qarabatiman a'ana ala hadal majlis mubarak. Doa itu nang melajari kasukri. Jaulun kayak apa kalau pas doanya kerja kasukri wa qarabatiman a'ana ala ala haja majlis mubarak wa anta ta'lamu bi asma'in wa ansabihim. Ulun minta pendapat lawan kasukri bagaimana cara doanya supaya semua orang yang melibatkan tenaganya, yang melibatkan hartanya, yang melibatkan pemikirannya, supaya sampai pahala yang kami lakukan kepada mereka. Seperti itu jaka sukri doanya, itu adalah doa nangka sukri memadahkan dan ulun catat sampai saat sekarang kakanakan semuanya doa seperti demikian juga dilaksanakan oleh anak-anak kalau pada takdir ulun kada berdoa. Nah, itulah adalah ulun sedikit menyebutkan kebaikan dengan sanak ulun yang luar biasa berjuang demi adalah berdirinya adalah pondok min awal sejak di rumah sampai sekarang. Beliau yang tahu persis kenapa, karena beliau pembayaran uang dalam berhutang mengambil anu ian. Jadi mengambil anu ian, beliau membayar hutang. Itulah beliau lebih tahu daripada orang lain berapa hutang dan berapa dibayar. Nah, itu adalah liwat beliau nang tahu persis. Itu saja, salah hilap mohon maaf. Dan juga diberitahukan insyaallah kita sudah menyusul bulan Rajab, kita akan melaksanakan peristiwa yang paling bersejarah, Isra dan Mi'raj, dan bertepatan haul Abah Guru Sakumpul sebagaimana tahun yang telah liwat. Kita laksanakan persediaan lebih 10.000, ternyata adalah siangnya kakanakan kadede lagi kau memakan iwak, berarti habis, padahal lebih 10.000 persediaan. Mudah-mudahan di tahun ini lebih banyak lagi kawa kita menyediakan persediaan. Kadang alih kadepian nang tujuh ke sana 2 ikong sapi, nang tujuh ke hilir 3 ikong kasuk ya, tujuh ke kandangan 2 ikong, nang tujuh ke kali baru itu 2 ikong. Berapa ikong udah kasuk ya? 8 kasuk ya, kadang alih kan ya. Pokoknya bila hakun kain itu di Guru Junai ini kada tapi ngalih berpikir Guru Junai. Ini kada japangun banyak pikiran, cuma adalah sedikit dimasukkan. Nah, mudah-mudahan kainan yang terbuka nih ada beberapa tanah hadir ini guru ya. Ulun hintaloknya guru ada banyak ada aja 1000. Nah, iya udah 1000 sudah. Nah, mungkin itu saja, salah hilap mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.